Je. Oh, mes moulins à vent, oh, mes vaisseaux à voile, qu'est-ce que l'on a fait de vos âmes d'étoiles? Que reste-t-il de vous, hors si triste ponton? Mes frégates, mes avisos et mes corvettes. Et quel souffle divin, vieux moulin, où voit-on tourner comme ici-bas dans le ciel où vous êtes? On a su bien trop de choses que j'aimais, desquelles c'est fini, maintenant, à jamais. Les marignes tombent, les vieilles mapes-mondes hantent encore mon esprit à travers tous les temps. Je songe à des marins sur les mers du Levant qui voguaient sans savoir que la terre était ronde. Je regrette des paysages de coteaux aux fleuves traversés par des pans à dos d'âne. La route poudroyait, comme disait Sir Anne. Les moulins agitaient leurs quatre bras égaux. Qu'est-ce que l'on a fait de vos âmes d'étoiles? Ô mes moulins à vent, ô mes vaisseaux à voile. Par un soir de brouillard, en les faubourgs du Nord, où j'allais, promenant mon cœur noyé de pluie, j'ai vu, dans une auberge basse du vieux port, danser les matelots de la belle Julie. Le timonier portait sur son épaule droite, exotique et siffleur, un grand perroquet vert. Du maître d'équipage au cuisinier qui boite, tous gardaient dans leurs pas le rythme de la mer. Et déjà aguerris de stout, de rhum et de genièvre, les plus jeunes, longtemps serrés de tels festins, écrasés en dansant des baisers sur les lèvres, des filles dont le cœur est tendre au pilotin. Aux accents du trombone et de l'accordéon, leurs talons, à grand bruit, soulevaient la poussière. Mais le mousse, natif de Saint-Paul-de-Léon, ivre-mort, récitait gravement ses prières. Le cœur lourd de cuisine à l'huile et de piment, Matteo de Corfou, né d'une mulâtresse et d'un prince espagnol parjure à son serment, avec grâce et tiré sa natale paresse. Et Aurélien sensible agitait faiblement le hamac du forban dont la pâleur traîtresse, la bouche insidieuse et le regard qui ment, firent périr d'amour tant de nobles maîtresses. Tandis qu'assis en rang, ou couchés sur le dos, les hommes profitaient d'un instant de repos pour cuver, çà et là, leurs infernales drogues. Et qu'un tout jeune esclave au teint de cuivre clair, qui regardait son voir par un sabord ouvert, pleurait en évoquant des lacs et des pirogues. Lorsque j'étais connu aux îles de la Sonde, ton sourire, ma sœur, était noir de Bethel. Depuis 2 ou 3 fois,
j'ai fait le tour du monde et je me suis guéri de toute mort mortelle. Matelot jovial au mouvement plein d'aise, et très fier, je portais d'un torse avantageux la vareuse gros bleu de la marine anglaise. Enfant, ta passion fit de terribles jeux. Quand je ressonge encore aux nuits de Malaisie, je pardonne à ton cœur ardent qui me brava, car pourrais-je oublier de quelle fantaisie tu grisas mon ennui sous le ciel de Java, jusqu'à l'instant fatal où mon rival mulâtre me frappa dans le dos un soir avec son Christ. Mais le Seigneur plaça dans ma vie idolâtre un Chinois converti qui me parla du Christ. C'est lui qui m'a conduit par des chemins austères à mériter ma place au nombre des élus, en semant le bon grain parmi toute la terre, comme simple soldat dans l'armée du salut. L'oiseau de paradis, l'ibis, le flamant rose, le chouca, le toucan, le pie et le pivert, déployant tour à tour leur plumage d'hiver, volette sur mon cœur mais jamais ne s'y pose. La tubéreuse, la pivoine et le jasmin, le lotus de Judée et le lys de l'Euphrate, les plus étranges fleurs, les plus disparates, sous mon regard désenchanté fanent en vain. Je m'ennuie à mourir, et ma dernière amante, Viviane, la fille aux yeux couleur d'espoir, périrait sous les coups de mes esclaves noirs, sans distraire un instant le mal qui me tourmente. Je porte au gros orteil un anneau d'or massif, qui me vient de mon père qui l'avait légué, un vieillard de grand sens mais par trop primitif, son oncle maternel, marchand de papegay. Je porte sur le ventre un tatouage obscène, qui grava, par ennui, dans l'Arabie heureuse, esclave préféré, insouciante et vaine, d'un calife éminent et d'humeur scrupuleuse. Je porte dans le dos, à la hauteur des reins, la marque rouge encore d'un coup de boomerang, outrage inexcusable et grossier à dessein, d'un papou qui d'ailleurs on le paya de son sang. Mais je porte dans mon cœur, à l'abri des atteintes, du temps et de l'oubli, le souvenir futile d'une créole de Saint-Pierre aux lèvres peintes, dont les baisers grisaient comme le vin des îles. Vous pouvez lire au tome 3 de mes mémoires comment, pendant 15 ans captif chez les papous, j'eus pour maître un monarque exigeant préboire qu'au son des instruments on lui chercha ses poux. Mais je mis à dessein, en narrant cette histoire, plusieurs détails touchant l'infante Laïtou, fille royale au sein d'ébène, aux dents d'ivoire, dont la grâce rendit mon servage plus doux. Et puis que les échos des nouvelles hybrides, qui répétaient les cris de nos amours hybrides, terrifiant la nuit les marins naufragés, s'éteignirent au creux des rivages sonores.
Laïtou, Laïtou, te souviens-tu encore du seul de tes amants que tu n'aies point mangé? Vœux, le cœur branlé par tous les tabacs de la terre, et mal guéri d'amour nocif et d'alcool, je ne désire plus qu'un endroit solitaire pour finir mes vieux jours, paisibles et sans faux col, le long des quais déserts d'un petit port en marchant, où j'attendrai la mort avec une âme sage, en voyant chaque soir s'endormir au couchant le soleil à travers des mâts et des cordages. Si je contemple le plafond avec tant de mélancolie, gentleman, avouerai-je au fond le motif de ma rêverie? Lorsque j'ai bu 3 carafons de gin, de rhum et d'eau de vie, que dalle, tous ces alcools me font songer à la mère patrie. J'en partis à 20 ans à peine pour acheter du bois d'ébène sur la côte de Somalie. Négrier plus qu'aux 3 quarts ivres. En vérité, je vous le dis, j'ai gardé tout mon savoir-vivre.